Wel, drychwch ni. Dwi wedi ffindio'r dyn ei hun. Adam yn yr Ardd. Adam Jones wyt ti go iawn, ynddo? Weithiau fi'n angofio'n enw erbyn hyn, ti'n ma? Pobl yn gweud, oi, a wi'n mynd, ti'n ma? O, ti'n ddyn brysur, ond gai ddeud i gychwyn. Dach, ni wedi cael blodau. Ti'n ma be? Wi wedi cael cam, achos mae dyn di edrych lot fwy cywrain na ni'n un, dwi? Mae fe'n rhyw gylla blend gyda ti'n dwi? Wel, ti'n gwybod, wneud bach o ymdrech yn dweud fod efo ti heddiw. Wel, na'r pwynt, as ych chi eisiau blodau, dewch lawr, maen nhw'n dda iawn ma. Ti'n ma, blodau newydd bob dydd i fi, mae'n hyfryd. Mae o'r lle i fod. A gesson ni sgwrs llynedd, Adam, ac oedd y ti newydd gychwyn yn yr ardal yma, a dy brenwef di oedd hwn i'r raddau, ynddo? Ac mae'n siŵr o fod yn wych i ti weld o'n tyfu o nerth i nerth. Ti'n ma be, a gweld cyfraniad pawb yn hynny fyd, dwi'n gallu camu nôl, a fi'n gwybod mae hwnna'n mynd i ddigwydd, mae'r staff yn hyn. Mae pawb wedi dod at ei gilydd, mae yna rhyw dimlad o dîm go iawn ma, ti'n ma? Hynny yw, mae hwnna'n mynd o'r stondyn medd sydd yn gyfeillgar iawn ac yn adegau, ti'n ma, di'r gwynenwyr lan i bobl sy'n cystadlu, fined i cystadlu yma'r tro cynta. Glywes i. A bob un pechod yn y byd, reit? O, ti'n cael cystadlu wyt ti'n arbenigwr, ti'n mi fod i cystadlu ywan? Wel, arbenigwr a dyfu yn yr ardd, yn wahanol iawn i dyfu mewn sioe. Mae'n un beth a stoc, chi wedi bod yn ffarmwr da, dwi'n meddwl reidrwydd yn golygu bod ti'n gallu creu stoc da, yn dwi, ti'n modd? A, mae'n ymdrech fawr, mae'n stres, ti'n modd, disadon o'n i fan golchi'r tato, casglu'r gwrsbris oedd i gyd yn edrych yr un peth. Oedd o rai yn meddwl bod fi wedi colli pob un synwyr yn y byd, ti'n modd? O na, mae'n wych, mae'n rhan o sport, yn dwi. Achos ar garddio, bydda'n onest, ti'n gallu rhoi golau neis ar dy lysiau. Ond fan hyn, sa'n cuddio yn y gais. A ti'n gallu gwneud siŵr bod y drôn ddim yn casglu pethau sydd wedi cuddio tu ôl y tŷ gwydyr. Fi'n cwota pob pechod yn dda. Ti'n ôl y camera. Tu ôl y camera. Ond na, fi'n hoffi gweld pawb yn gwenu Meiron. Mae pobl yn teimlo fe bod nhw eisiau dod, mae ymlacio, mae ardal le mae yna dipyn o dimlad o les, ti'n modd? Ac mae sioe yn prysuro, yndi? Di mercher, cobiau, mae lan y top na, mae'n mynd i fod fel penwaig di gwasgu, ti'n modd? Felly dewch lawr i gael hoi bach, ti eisiau bach o de, ti eisiau'n siocled lyflu draw fyna, diw'r botwm bron ddim yn cael ragor, ti'n modd? Ond na, mae'n dimlad hapus yma. Ti'n modd, dwi wedi bod yma dipyn, a mae'n hoff le ar y maes i fan hyn, dwi wrth y modd, mae'n cael croeso cynnes. Ti'n gweud bawb. Ond y balchder sydd gen pawb, ti'n gwybod, mae yna rhyw deimlad, mae pawb yn angerddol iawn, fel bob adran i'r raddau, mae yna rhyw angerdd fan hyn, a mae'n emosiynol bron. Mae hwnna'n perthyn i'r sioe, dyma'r gorau o Gymru ar blatfform ryngwladol, a dwi'n teimlo hynny pan ni'n meddwl am yr arddangoswyr blodau yma, y gwelyau sydd tu ôl ni fan hyn. Mae'r tyfwyr yma wedi ennill gwobrau aur yn y sioeau cenedlaethol ar ryngwladol fel Chelsea, Hampton Court, a maen nhw fan hyn yn dangos i cynnyrch yn ein sioe genedlaethol ni. Dyma le maen nhw eisiau bod, dyma yw eu catcher naturiol nhw. Sgwlwch fan hyn ar y gwely yma er enghraifft. Aliams, Rob o gwmni Pheasant Acre o Phochrau Pen y Bont yw hwn. Mae wedi creu'r arddangosfa hyfryd yma. Sgwlwch yna fe. Mae o werth i weld, ydy o. Ac o ti werth i weld, Adam? Wy'n cweith fel yr aliwm, chwaith na. Wel, ti'n debyg iawn, ti'n camouflage. Tro fe, wyt ti'n ddyn prysur, mae'n neis gweld ti'n gwenu, a mae'n hyfryd cael sgwrs fod ti eto. Gyrra nôl awr, gyda ni beint fer hyn. Na fo, gret. Diolch yn fawr i ti.